Surai dóra hái giyói. Hoilam né, Ruáingar híronor kamal. Bídiyo ibá zetto beci beci faro, etto beci beci share gorí do. Aijja Naf nodir fúçot abaró lac báci aiccé. Lamorgói, lamorgói, fúçot lamorgói, lamorgói, lamorgói. No lami no faribí. Fúçot more no lami no faribí. Kiyólla? Sóri zaibói. Índase aró Rohingya ki hoó de? Aró Rohingya lac ókkol fúçot mot uargói. Afsus, búl hotá. Zibá niki e foundation, Al Mahir Foundation, ibáye di feçai de. Zaine Rohingya lac zedún asé, híngin tuli anói de goi, murdar hor zedún lage de na tuli zo. Aijja hotá aigiyói né, murdar hor zedikin moijjé, ín bekkín hontú diyé, Al Mahir Foundation ttu diyé. Añí hotá hoiyí, ya sórir gura faní aigiyói, sóri te giyói, bái fut ókkolor. Aró bout kessú aibó, incállah, sobor goró. Nur Kamal to ekkíni sobor gorá foittó. তো স্যারটা কি বলে উনি আসছে। ভাই, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আল মাহি তনজিম মালিক। জি, জি, কত কত আমরা আচ্ছা, ওকে। Añára duk háite háite Bormáttu bóle cúrur mazé añára duk háiyi. Yárfore Bangladec aiccí, duk faiyí, hoctó faiyí. Yárfore asé Malaysia, yárfore asé Malaysiattu Australia, America. Hotuwán zaga zaine añára aijja asé bocóbas gorídde. Etuwán zagar, etuwán zodi demak ahol añára dura faittám. Aijja añárar koumor mazkáne aiyéne honikka dúka di no faittó. Aijja añárar koumor bútore 12 bosór uggúa Rohingya fua e mehénnot gorí aiccé dé. Aijja insaniyotor cíkai dé. Hé fua aijja añára hóraf bana farilam. Afsus, sobor goró, sobor goró, Nur Kamal asé. Aró añárar student fuain ókkol, aró añárar YouTuber ókkol, aró añárar Rohingya media ókkol sáth dóre aró cúndor gorí ham yián gorí faijjum. Añí daháiyum duniyar mazé. Already to ehón to sórir gurat faní aigiyói, keén laiggé re buijjó né? Ibá Nur Kamal. Keén laiggé masé koum gine asú asú tala diri de. Ya zabi de hoçé tui yián do hoi no faros. Ebar daháiyum de onoráre, añára Rohingya fuaindor kabuliyoti, añára Rohingya student, añára Rohingya YouTuberor, añára Rohingyar media ókkolor beci kabuliyoti, alhamdulillah. So, añárar báin, endilla honodin video deikkó né, malikore asé thiañ áte áte goni de, onorá so. Añárar Rohingyar fuainor beci kabuliyoti asé, onoráre ó murubbi ókkol, ó mor dec bidecor mazé asó Rohingya báin ókkol, onorá añárar youth fuain ókkolore, añárar YouTuber ókkolore, añárar ziín niki student fuain ókkol asé, itarare tuáñra moka do, itará age zaiyóre kessú ham gorók, hé? Aij foijjonto onorá zodi itarare moka no di tákile, itará goríbo de hoñtte, itarattu hamor zoruriyot, onoráre cormar, onorár gailore dhorar, kintu nuaitó sar, onorá gail bon goró, gail bon goró, gail bon goille beci beci aibó. Onorá sóde ki cúndor gorí añárar báinne, mane ki, Al Mahi Foundation átor mazé thiañ goni de soya. Endilla honó ekkán video dekkíla né yar age, aró bout kessú aibó. Sobor goró, sobor goró. Sóri tui giyói already. Sóri báfi to nor giyói. Añí monot asé né? Ó bazi ól, Rohingyar thiañ borbad. NGO ttu loi aní ikká der, ikkáttu zaine NGO loir. Itará NGO sóri gorí félan de, e NGO ibáre mor bái. ভাই, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। আল মাহি তনজিম মালিক। জি, জি, কত কত আমরা আচ্ছা, ওকে। Fúinno né báiyain, Rohingyar fuain hoóde endilla, Rohingyar ham endilla añárar. Aijja só, hoóde fólana zahattún añárar asé, aijja Al Mahi Foundation or mazé áte áte gosá diya, in duniyar mazé yar age deikkó de asé né nai? E Rohingya fuaindóre ham goille endilla óibo de. Onorá hoilan de né, ekkán aró sobor goró, ekkán aró sobor goró, añí dóri diyum surai, incállah bekkín ar hásá aizar goi, añí tuáñra duniyar muúntu daháiyum, ze bái ingine gail diyó añáre, tuáñra añí kessú no hoiyum. Kintu gail diyó corom to hámaká faiba, osubida nai, sobor to gorá foitto. Rohingya bái, Rohingya hero zibá niki Nur Kamal. Aijja 12 bosór foijjonto Insaniyot TV, ki? Insaniyot TV channel kúliyóre, Insaniyot hoóde hén na ciz, añára Rohingyar mazkáne gola diyé de, aijja añí hé bái óre añára edin ocánti goittó niki, añára na bóle age age na goiccé re, faijja re, bái re, ekzone ekzone insaniyot no goittám, aijja mundottún Buzi dogottún insaniyot gorí, buzi dogottún Bangladecor tinor modde insaniyot gorí de, ere foijjonto aigiyói. Wah, aijja zibá niki insaniyotor mane ki Rohingyar mazkáne zormo diye, bái híbar tuáñra asé, din goilla din kiya. Osubida nai, arekkán ciz, arekkán ciz, arekkán ciz sai mara zattún. Sai hon bái battún, aró Rohingyar loi dorot, ador asé sai no. Onora ziín niki murdalla thiañ diyo, ó mor báiyain, toratori ki goró, toratori ki goró, añáre thiañ só, nombor só, screenshot mari mari asé, hín do sai. Beci moza óigiyoi, ham beci moza óigiyoi, sóri giyoi, sóri giyoi, Onoráre yar age hoilam de, báiyain, uciyar, uciyar, uciyar. Kessú maincé de asé, kessú kessú NGO modé de asé sóori gorí fothó hodún híkkattú, aró Rohingyar héçe ane, aró Rohingyattú fothó hodún héçe de asé bese goi NGO-t. Aijja NGO-t mukóttu fúnilam de ekkán beci mozar hotá, ziín niki muruda moijjé biyakkín bóle NGO battú tiya loiyaré hái félaiye. Étolla añárattún ehón biyakkínottún zorurot óiye de, endilla dúkabazi duniyar na kónsa. Añára dúkar modé hodin tákiyum? Añára dúka háite háite añára kuare, añára holiza zat tita ói giyé de no ni? Aijjó ki añára dúka hái. Hétolla dúkattú basibálla onorá bekkúnottún ehón arekkán support gorá foredde, hon hon bái óiye, hodún hodún tiya diyó, añár WhatsApp lombor to onorá bekkúnottún asé. Ei WhatsApp lombor modé toratori screenshot mari lombor só, ar kissú abas tabas tákile iín toratori please do. Ehón híbar hañsé añára iín zehón diyum, híbaye bout kissú gorí faribó. Hon óiye zibá niki Al Malahim Foundation, Al Malahim Foundation or zibá niki managing director Boddawa, e híbar hañsé diyum de kiyólla, híbaye already murudalla bekkúnore tiya hítarar foundation ottu diye. Ar motto foundation ottu na motto ar ente Rohingyattún uggwá 9000 dóre loiye diya, uggwá murudalla 9000 tiya. E message gín onorá tákile aró toratori do, mane ki bikash lombor só ar screenshot. Hái, hás gorí, mane hoite sar, endilla dúka zodi manúic dóribar zimma aiyé de no niki? No bái, fottí uggwá Rohingyar bone, fottí uggwá Rohingyar hero, fottí uggwá Rohingyar student, fottí uggwá Rohingyar YouTuber, fottí uggwá Rohingyar media ol, onorá bekkúnottún endilla dúka zodi híinore dóribar zoruriyot. Osubida nai, incállah asé, aiyó onorár fúañti. Onorá añár mazkáne aiyéne, añár Rohingyar koumor bútore aiyéne, híinore dúka di no faribó. Dúka dite abodi híte tudu baha foribó. Ére to Rohingya student fuain asé, ére to Rohingya Nur Kamal asé, ére to Rohingya YouTuber ókkol asé. Endilla fuan huru no baze ola. Hétolla hoódde please toratori onorá añár office gín dohón nin, zibá niki uggwá bái 1 lak tiya diyó diya, añáttu giyó bái. Toratori tui di feça, ar uggwá bái 30,000 tiya diyós. Please toratori tui di feça no, iín di feça. Ítara sóori already giyó eddúror modé, onorá support goró beci.